Belai tungplalai jak belai kirima sengsa partai menghai ni hai nokjak pheuka haste ni khomolung amchai ganangei belai khe tungplalai jak belai khe chacharara naklai jak koktmani bisingti saiman jak kha BJP ni kaisa pandawo tipramo thani Themrang rok choprobo hwnei koksil samung tobomani ulono hai ni hai a salni sanjawono choprop jak laimani eba Tokrulaimani bukrulaimani kokma kasawai paipika khomulung syndicate ni simi belbari jora nukjakamo haino khomulung amchai ganangei belaino tongphalai kiri korong laijak sak bai sak dopha kaisano party no songlaibai nini ani honglaibai mohai anglaimani hnei wansokmung tongko songlukurokni thanibo political eba party no tv no mohai anglai khana hanei Tamni hinba phung jorabo BJP ni kaisa pandawo choprop jakmani kokma te a choprop jak thanibo tipramo tharokno no berjak mung eba koksil samung tipramo thar song sakabono koksil samung BJP ni sakabo choprobo hnei te abono teibuino haini hai nukphi khateibo tungphamung teibu party mung kotor ungmani khomolung syndicate ni simi belbari jora thangui nai soi methena bagui chaitokha khomolung ni SDPO tei police sipairok kokmani bisingti teibu saiman jakha khungsini bike bokhok jakha tei baksa horo jakha hanei কি সন্ধ্যা 7:30 নাগাদ একটা হঠাৎ করে খুমলুঙের যে মোটর সিন্ডিকেটটা আছে ওখানে কয়েকটা বাইক রাখা ছিল হঠাৎ করে 8-10 জনের একটা দুষ্কৃতী দল এসে ওটার মধ্যে কয়েকটা বাইক ভাঙচুর করেছে ভাঙচুর করে ওরা তৎক্ষণাৎ এখান থেকে পালিয়ে গেছে তো সাথে সাথে পুলিশ ইন্টারভেন করেছে সাথে সাথে আমাদের ফোর্স এসেছে আসার পর আমরা এখন দেখছি রেগুলার কী করা যায় ওটা এখন ইনভেস্টিগেশন চলছে আমরা দেখছি এখন আমরা এগুলো জাস্ট ইনিশিয়াল স্টেজে আছি আপনাকে এটা পরে জানতে পারবো